Mae'r alcohol fi 'di cael ers i fi ddechrau disgwyl, achos sa i'n gallu yfed e. So, mae hwnna 'na yn barod pan byddai yn gallu yfed e. O, dyma'r cyfle. O, be fydd nesa? Ww, la la, mae gen i deimlad da. Is everything coming in? Yeah. Yes. Fi wedi prynu y goeden 'Dolig heddi. Fi 'di mynd am un ffug achos o'n i'n meddwl mae'n mynd fan 'yn ar bwys yr yym radiator so fi ddim moyn bod e yn marw. Ond yym nath Oli roi ei garden e i fi am y tro cynta heddi a fi ddim yn meddwl byddai'n ca'l e byth 'to. Achos fi'n meddwl es i bach yn crazy yn TK Maxx. As soon as I got back in from training, I just saw a list of... You can probably see me going from one shop to the other. I think we should put it up tonight. It's about time that we have one. And there's nothing Christmassy about this house. A deith e bach o liw mewn i'r stafell 'ma 'fyd, fi'n meddwl. Yeah. Nes i brynu un pysgodyn a... Very Christmassy. Yeah. Christmassy fish. Yeah, Christmas Oh, fish. Christmassy watermelon. Melon. Very Christmassy. A Robin Goch. A wedyn 'ny ges i cwpwl o rai disco balls to jazz it up. A wedyn jyst rhai pinc a glitter. Fi yn dwli ar amser Nadolig a bod gyda teulu a yn enwedig diwrnod 'Dolig. Ond 'leni ma' fe'n wahanol achos bo' fi'n disgwl babis. You said that you wake up about 10 o'clock. Yeah. And we wake up really early. You wake up Make the most of really the early. day. A wedyn ni'n agor anrhegion, wedyn ma' teulu ochor mam i'n dod draw i ga'l cwpwl o bits bach, a wedyn ma' nw'n mynd off, a wedyn ma' Mingi'n aros 'da ni. Mingi mam mami. Nice! Right, I'll get ready. Okay. I'll come down when I'm done and I can help. Okay. Wow! Amazing. Oh, thank you so much. So kind. Thank you. Okay. How do I look? You look really nice. Very pretty. Is that a new one? It's the one I bought like 3 weeks ago. Okay. Nice. And my kitten ears. I will see you in a bit. Yes. I won't be late. Bye bye. Enjoy. Tra! So mae Merched Abertawe yn rili dda am drefnu pethau a cael ni gyd at ein gilydd, yn enwedig o gwmpas amser Nadolig. So mae Angela wedi sorto mas bod ni gyd yn dod at ein gilydd i wneud wreath making neu torch Nadoligaidd. Fi di actually bod yn eitha shocked gyda faint o ddewisiadau sy 'ma. Fi di mynd am y coeden 'Dolig tywyll, ond wedyn fi'n meddwl fi eisiau rhoi bach o sparkles ynddo fe 'fyd. Ti'n be, mae hwnna actually yn edrych yn eitha hyll yn edrych yn y fewn fan hyn. But we're gonna give it a go. Oh my gosh, I don't understand. You only got one shot, so make it count. Fel arfer ni'n mynd mas am drinks neu yn mynd mas am fwyd a wedyn drinks, ond oedd y wreath making yn syniad really neis 'leni achos oedd tair ohonyn ni'n disgwyl babi, so oedd y rai oedd moyn yfed yn gallu yfed, a oedd y gweddill ohonyn ni'n gallu just mwynhau cael chats tra'n gwneud y torch Nadoligaidd. Are you giving birth in Swansea? Yeah, Singleton. Oh, are you? Yes, a lighter one. Yeah. Yeah, I don't really know. I haven't got a birthing plan yet, though. I have no idea what I want to do. Do you not? I don't think I would want to do the water birth. I'm just hoping with the hypnobirthing, I'll just be able to stay really, really calm. O, fi'n gorffod stopo ni'n rhag rôl o'n llgadau. Fi 'di mae 'di rhoi gymaint o row i fi. Fi wedi treulio lot fawr o'r amser yn ystod y misoedd diwetha. Mynd, "Oh, sorry, Tom, fi'n really sorry, fi'n sorry. Please maddau fi, dylen ni ddim wedi gwneud hynna," achos bod popeth nawr, bod yr hypnobirthing wedi dod yn rhywbeth mor fawr, a wedyn mae'n gweud, "So ti'n gweld, byddai'n mynd mewn i'r ysbyty i gael y babi, a bydd popeth yn calm, a bydd popeth," a wedyn fi'n mynd fel yna, a mae'n gweud, "Ti'n neud e, ti'n neud e, ti'n rolo dy lygadau, ti'n ti rhoi, ti rhoi vibes negyddol i fi, ti fod bod yn positif, mae popeth fod yn positif." A fi'n gorfod dysgu mynd, "Oh, neis, ie, yeah, pob lwc," ac i weud, Byddai gyda ti, cariad. Ta beth ti moyn? Yeah. I've actually already appointed one of the girls as a birthing partner. I'm originally from Hull, so that's like 6.5 hours away. Fi'n meddwl bod e'n really, really bwysig i merched eraill, definitely, achos fi'n really lwcus mae 'da fi teulu'n Gaerdydd. So os mae unrhyw beth yn mynd yn anghywir, yn enwedig gyda pam gyda'r babi, fi yn gallu mynd gytre, ond yn enwedig i'r merched fan hyn, y gyd sydd 'da nhw yw'r merched eraill. Ti'n rili gallu gweld personoliaethau pobl yn dod mas pan ti'n neud wreath. Fi'n meddwl bod ni gyd yn mynd am fel vibe hollol wahanol, sy'n really nice. I'm happy. Fi'n falch bod fi wedi gallu rhoi bow ar y top achos mae fe bach yn lopsided, so fi'n meddwl bod hwn yn cuddio fe. Nadolig Llawen. Nadolig Llawen. Nadolig Llawen. That's terrible camera filming it fel. Da iawn, Efa. Nice! Hello, Minky. Mingi to Clyd gyda ni diwrnod Dolig, mae wastad yn dod fan hyn i dreulio diwrnod gyda ni. A wedyn oedd hi'n sal, a hi'n sal byti wythnos ar ôl ni wedyn ni, so oedd hi yn yr ysbyty. So oedd e'n really nice bod ni wedi gallu treulio amser gyda hi diwrnod Dolig. Anrheg bach i ti. O, oh, diolch! Oh, hwnna'n really nice, diolch! Nadolig Plentyn yng Nghymru. Un o'n hoff lyfrau i, felly gobeithio bydd e yn plesio i ti. Cariad Mingi. Diolch, Mingi. Diolch, Mingi. Ers i fi fod gyda Oli, mae diwrnod Dolig wedi bod bach yn wahanol achos bod gemau gyda fe. Os ni'n lwcus a bod gêm gytre ar Boxing Day, alle fi'n gallu treulio diwrnod cyfan gyda fe, ond leni yn anffodus oedd gêm 'da fe i ffwrdd, so oedd rhaid i adael just ar ôl bwyd i fynd ar y bus i Southampton. Oh, we were so sorry you had to leave us. Oh, are you sure? Are you sure? Switch on, no fe? Are you sure you can't have some chocolate log now before you go? Yes, unfortunately. Oh, we'll keep some for you. Thank you. 20 to 4. Tanwen, remember we keep some chocolate log for Ollie. Yes. Okay? A wnaethon ni ddim. Mae'n i orffen erbyn oedd e'n o, fi'n meddwl. Or we could make you a turkey sandwich or something to go. Are you sure you don't want a turkey sandwich? Thank you, Ollie. Nadolig Llawen. Ta-ta, Ollie. Ta-ta. Wow. Reit, ni'n barod. Ie, come on then. Okay. Bob blwyddyn ni'n mynd i sgio fel teulu dros y flwyddyn newydd, ond leni fi wedi penderfynu byddai ddim yn mynd, ond maen nhw i gyd wedi mynd hebddo fi. Ta-ra. Dwi'n mor sori bod ti ddim yn gallu dod â ni, Tanwen. Byddwn ni'n colli ti ofnadwy. Mynd i sgio heb Tanwen yn weird. Weird. O'n i'n really edrych mlaen, wel, fi yn bob blwyddyn, i fod, ti'n gwybod, achos bod ni'n rhannu stafell, ni'n flen, ni'n werthin, cael bach o gossip, ni'n siarad. Ond, ie, yeah, mae cael babi bach hefyd yn really neis yn edrych na colli hi'n sgio. Nes ti gael joio sgio ddo? Do, dwlu ar sgio. Joio bach gormod falle, rhai nosweithiau. Ta-da! Ti. It's not the same. I know, byswn ni ddim yn cael yfed anyway. Na. Na, fysa ti'n... Byswn ni'n bod. Bysa. Canu ti. Ta-da! Just fi a Caio. Anghofio bag. Oh. Wedi anghofio passports. Oedd e'n really anodd gweld nhw'n mynd, ges i bach o FOMO, ond actually, oedd e yn really good idea bod fi ddim wedi mynd. Ta-ta. Ta-ta. Okay. Ta-ta! Oedd nos galan i fi leni yn hollol wahanol. Fel arfer, byswn ni yn cael drinks, bod y teulu, music, siwr o fod mewn rhyw bar o'r le. Ond leni, o'n i yn y gwely erbyn 11:30. It looks so funny. It's 10 seconds. 10. 9. 8. 5. 4. 3, 2, 1. Are we going off that or are we going off this? Happy New Year, that's wrong. I've never had a New Year's Eve like this before. Have you not? I've had a few. No. I'm 9 months pregnant and I'm in bed. With my favourite person ever. Where is he? Be ti'n colli mwyaf o ran bwyd? Oh my gosh, smoked salmon. O, a fi. Ond oedd mami fel, mae hwnna mor middle class. How's it look? Nice. Fi a Caio yn mynd am walkies i Bae Langland. High five. Teamwork. Teamwork.